Takamém kumríksudung, ngo Juga Pegu YouTube channel sokké ngo Jugananda Pegu bí, noluk ayanam ngo Juga Pegu bí. So guys, ngolukké Tongani dolu so kangkanopé, burto dobur ko idung, agolok porompora niti niyom édém manila kangkanopé burto dobur dém iladung, édém kangkanopé kapé idakji burto dobur dém, takamém nolu kangkanopé léngkanya, video skip mapé agolokké. মজা কম না, একদম, মজা কম। একদম, একদম। So guys, kabegé dupé ngolukké kangkanopé burto dobur ibin tato bísin gípíla dagdanna dubo mane ready la. Sé burto dobur sok bí mane doying kídém kangkanopé ngoluk hé Pegu poriyal sé kangkanopé burto dobur ko je idung, kangkanopé tato bí kapkap idang, okko okko bostungém lagidang, kangkanopé tato bí lubiyé, tato kérasopé ngo tato ready. Burto dobur mane kapé kapé iparang, okko okkom lagidang bostu dé. Télé hupak je ngolu patil la tu mana, télé okkom don, ngolu tu kinmang, télé majoko tato lubi té ekdom tato. Émnam sidé ngolukké burto dobur émnam sém, ngolukké sém kapil dodun émnyémílo, kapil légang dodun émnyémílo ngolukké. Silo sat puruk at puruk dokké bo. Ngolukké suk santi ukum so kamanam légapé. Ngolu gutei poriyal borgo appíngé rusugela burto doburém dodo. Dodo kapé, ngolu sém silo dodung émdaggom si silo ngolukké sé attaré dekko Piro, Tabéngé, Ruptagé, Popuré, Paledung. Sido Gitpun gídíngé sin kadung. Gitpun gídíng sém ngolu sémpé uglík tak sé Piro kadung. Sido ako kuda, Ruptagé, Tabéngé kadung. Tabéngé Ruptag kanam loge loge sido ngolukké yiro jaro sin saung gítédung. Aru sidé ngolukké bíté bírém maita. Bíté bírém bí ngolukké télé lendo ado dokké bo, télé mírí kotokké bo. Sé boyam sok gído do bo ngolu sidém ngolu bubom na gítung. Ngoluk Mising kídí sé lekelokké burto dobur donam ngolukké puruk dé ngolukké bíté bírém sé. Odok légapé. Porogam lagidang ngolukké sattang ko satta do ngolu sémpé lagidung. Ngolukké Donyi Polo kapé légangé líné ko. Aru Polok légangé kamponé ko lagidung. Mukkang ké légangé apunar mugané lagidung. Ako karsin kartak kapé ngolu lagidung, pokori pokorané ko. Tatoi ayok légangé ngolu líné rok poko líné rok né idung. Aru aibo kumuti ké bélé ngolukké kodenané légapé ngolu simíndém lagidung. Édémpé ngolukké ek ko lagidung. Ek dokki ngolu silo aropé pegera sé ngolu burto doburém doton domaném namdé ngolu. Odé silo bíté bírém ngolu nupé hin domoyé, lepé hin domoyé, domogen arro pegera sé burto doburém doton na ononto koto gílangkula, sidé bíté bírém. Yo. Kangkanopé tato bí lubito tato ko asé. Guys, kabei rupé ngoluk ané opé kídí burto dobur iko sokké mane oying age kídí mane pagladung. Sé atta bísin burto dobur dém inapé dídangko mane oying agém lagidang. 101tangko lagida. Minna minna lama bone 101tangko na. Takugan na. Kajig. Sidé ogan na. Muna kotunga. Rikoma. Rikoma. Tangga dahampa. Ké podun ko sin kannam ko kabegdung, ké tato sémsin ngolu kinma, sémsin tato ko lok lubitai kamna tato masin asin asin. Silo ngolu Burto Dobur ko doyémílo, ngolu poborém kanma. Pobor do ngolu, élé dodgalo pak ngolu poborém kaddo. Silo ngolu Burto Dobur ko doyém sé podun émdung, sé podun poro kannam émdung. Aru sokki ngolu pude puare minaye, sokgíngki ngolukké tato yayo bulum sin pindom binaye, sokgíngki appíng agerém ngolu pobor, podun apo sokki, poro apo sokki ngolu, édémpé pude puare rokké ngolu gerna. Sokki ngolu appíng silokké Burto Dobur sok, ngolukké pindom binanam, pude puarém punanam sokki ngolu lalen gele pude puarém ngolu punanam. Ayo tap. Hei, Donyi tateika, Polo tateika, Karsing kata tateika, silo ngolukké. Silo gomané agerém gerto. Aru ngolu, silo lumangém luto, gímangém gíto, imangém ito, émpinap silok légasé ngolu sidé pude puare pudung puna sidé buram nomsin, silo. To gudam dangkula sidé Pegra sokké. Sidé Donesor Peguké poriyale aru, Suti Peguké poriyale aru, Marka Peguké poriyale aru, Arwasil Peguké ho poriyale appíng gígum gíparan na silo. Bulu Burto Doburém dodunéké. Sidé. Ngolu, lom ko yot gela ngolu. Bodak yolla mangka ngolu dolen do, dolen do angam doye kuna tile kuna tile kuna. Guys, kabegdupé Burto Dobur so ngolukké kangkanopé pindo ngoluk tato yayo ngoluk sigal guna kídírém kangkanopé sé pindo binam ngoluk kabegdupé kangkanopé he tato mésin kangkanopé péladung ngoluk papuri appíngé dakkumsuladung ngolukké buluk bokot kídídé. Silo karga bomdan na dulangka émna silo ngolu sidé. Ko kadak gomsin silo kolok asi ancing kampa anci moteika. Ngan moteika ma muruk ma. Poduna kaluk dan nolum. Bidunaka. Guys, kabegdupé supak bokot kídídé mane agotpé dogé mopo para. Bulum dogodong pasot dopang ulum arang ulum somlai daku supak kabegdupé bokot kídídé supak sé kabegdupé josak kídídé hola tung bokot kídím domonam kabegdupé appíngé donam kabegdupé bokot kídí dola dubo. Poriyal kídídé bélé. Sé ngoluk kayé bí kato. Apin angarapé doldun. Séddín adin tolisu. Apin angara né dol oying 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 domané. Sé ngolu donam program solidubo, guys. Guys, kato kai kai na diem dola dongab lama. Dongab lama yar pagarum kangkito. Bul kato. Bul adinya ya bé dola dongab lato kuma. Donam ager geraru.